harya basomye igice cya 18 umurongo wa 14. Tangiriro 18 umurongo wa 14. Muyongere iyo mikrofone bukeya kugira ngo sindi hejuru cyane mwijwe. Bibiri iravuze ngo hari kinaniro Uwiteka se mu gihe cyashizweho, iki gihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho Sara abyare umuhungu. Kasubiremo, hari kinanira Uwiteka se, hariho point d'interrogation. Mu gihe cyashizweho hariho point. Igihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho Sara abyare umuhungu. Amen. Okay, ndakoresha iminota bampaye ndayikoresha neza. Twagendanye n'umuvandimwe kamusabaze dusimba iminota itarenze 5, koresha iyindi ngana niyo baduhaye. Mazina nitwa Byishimo, niyo hari ikintu cyahindutse gusa kuva dutandukanye namwe. Yesu yangiriye neza, na mperukana namwe nari mfite ibibazo bijanye n'amaso, ariko Yesu yarankijije. Mfite ubuhamya burenga. Ndabasuhuje mwese, turaza guhurira mu ijambo ry'Imana. Pastor kuva muri Kanani, Imana iguhe umugisha, ni inshuti yanje, nazazagira ibikorane muza mu mwitaba. Yaje gutarama kubera ko yamenye ko turi hano. Imana iguhe umugisha mushumba, tuzagushigikira. Evangeliste Birori ni inshuti yanje yo mwibanga, ntimwobimenye. Niba hari abandi bashuti biwe, ntimugire ikibazo mu mutima we, harimo amaparcelle menshi nanje nkwiriyemo namwe. Seru Yesu ashimwe cyane. Tinya umuntu Seru yarambwiye nzoje kumuramutsa, ndinya umuntu untekereza akavuga ko noje kumuramutsa. Buriya chance mu mutima n'umushare, ariko tuzabisohoza. Mwese mfite akanwa kamwe, timushobora kugacamo ngo mbavuge birangire. Kofi murabizi. Imana ibagirire neza. Reka ndeke gutwara umwanya kugira ngo tuye kuganira ijambo ry'Imana. Sinzi uyu mwanya w'iyi minota 5 ngahe uyoborega nawe tumenye ko dutugira. Abayumbe ngo muze Kofi, ngo muze nuko nyine niko uyu mwanya n'uwawe niko bimeze. Tanje za grine de brise. Hey! Safi tambo. Kandiga la bara. Kandiga pamba. Ai sai, como estás a chongona? Ama shoya shira muvirara. Miseri senzeno. Unganiri chumi, avuga oyere dutaye. Aikaba kwite ikimenyetso. Serano Ugabanyiri chumi bavuga Wayara dutaye Ariko abafite ikimenyetso Serano Ugabanyiri chumi bavuga Wayara dutaye
nami ni Mungu wangu. Yes. Okay. Murakoze. Inyota ndiyo ruishira. Okay, turashimira abanaziri batwizeye bakadutumira hamwe n'itorero rya Agape. Imana ibaho umugisha. Kintu mvuze ntaratangira kubwiriza, ndagusaba gutekereza kuri iri joro. Muyumvire kuri iri joro. Twari dusanganywa amajoro yo gukoresha uko twishakiye, ariko ubu dusigaranye amajoro yo gusaba. Iri joro ryasabwe, baranditse baca hirya no hino kugira ngo bariduhe. Birababaje gusabisha ijoro ryarangiza rigaca rikagenda ndaco rikumariye, kandi nanone utamashenga uryame. Ese hari umuntu wumvisha ijambo aho hantu mvuze? Imana igira icyo gukoreye muri iri joro. Okay, katuganira ijambo ry'Imana. Abanaziri bambaye ikicanditswe dusomye, bambi icanditswe gusa baravuga ngo ugende ushake mu ijambo. Hanyuma naje ndagenda ndoramo umutwe w'ijambo uvuga ngo umutima ugitera birashoboka. Umutima ugitera birashoboka. Mbwira umuntu muri kumwe umubwire ngo umutima ugitera birashoboka. Oya, hari abatarabyumva, wacitse intege, ufite amagambo y'iterabwoba ku buzima bwawe, hari aho byakuremerereye, ariko ikintu ngubwiye gusa muri iri joro, ukore ku mutima wawe. Munemere umuntu akore ku mutima wawe. Niwumva umutima ukiyawutera, uvuge ngo ibyo niteze byose birashoboka. Umutima nimba ugitera birashoboka. Nimba ugihumeka, tegera mu kanwa kawe. Nimba ugihumeka, uracyari umukandida w'amahirwe, uracyagera kuri byinshi. Nimba ugifite umwuka, uracyakora byinshi. Uzirinde gusuzugura umuntu usanganya kuka gake n'agatima ka gatera, tuzi icyo azabejo. Hirya y'ejo yova kuguhumeka guke, ugasanga yicaye mu biro bikomeye, bigasaba ko ushaka audience. Umuntu uhumiwe muri iyi minsi cyangwa ugize ikibazo, nuwagaragaje kukwica, tiyaguhorereza akagusiga agatima gatera. Hirya y'ejo azagusanga uri gitangaza. Tingila sim. Okay. Kitigwa bamaze kukimpa, nateguyemo amasomo agera kuri 5. Isomo rya mbere ni intambwe 12 zo kwizera. Imana nidushoboza nzazisoza. Isomo rya kabiri ni ibintu 7 bibangamira kwizera kwacu. Iyo umaze kugira kwizera, hari ibintu 7 bigerageza kugusenya. Isomo rya gatatu ni ibintu 5 bikuza kwizera kwacu. Isomo rya 4 ni ibimenyetso 5 biranga abizera. Isomo rya 5 ni character cyangwa se ingeso cyangwa se imiterere y'Imana. Imana nifasha zagerageza gusigura ayo masomo. Zamuke dusere ku isomo rya mbere. Baganiriza iminota mike ndasa wenda gusoza ku minota mfite. Turi kumwe? Abo turi kumwe muzamura ibiganza. Okay. Intambwe ya mbere yo kwizera ni ukwizera gukomeye. Kwizera gukomeye. Kwizera gukomeye tese guteye gute? Ni ukwizera abanyabwenge batemera. Ni ukwizera abadokiteri batemera. Ni ukwizera siyanse zitemera. Ni ukwizera fizike zitemera. Ni ukwizera mate zitemera. Ni ukwizera abantu bize za geography batemera. Ni ukuvanga uko niko kwizera gukomeye. Mu buzima hari ibintu 2 bitazigera bihuza. 2 habe niyo muzabisengera mukagira amafungo, mugaheba mukagwa mu cumba. Siyanse no kwizera ni ibintu mutotorera n'abagabo ngo babihuze, ngo bacu urubanza ngo bavuge ngo ni hasi ngo siyanse iratsinzwe ngo yemere, cyangwa bavuge ngo kwizera kuratsinze.
ni ibintu bibiri bihanganye kuzogeza Yesu Kristo avugije impanda, kimwe kikajiyokije. Bibiri, siyansi no kwizera ni ibintu bikoroganye kandi bitazahuza kuzageza isi ishize. Munikiriza amen. Rero uku kwizera gukomeye, iyi poe ya mbere ntangiriyeho, nagira ngo ubwire ibintu bitangaje wewe watitse intege. Nagira ngo ngarure ubuzima bwawe, nagira ngo nzure ubuzima bwawe muri iri joro, nagira ngo nkubwire ibintu bishobora gufasha ubuzima bwawe. Ufite intege nke mu mubiri cyangwa se hari amajwi ufite akubwira kuko ibyawe byarangiye. Kangubu uburorero bungahe mu 2006 nihute ndebe ko usoza ibintu nka bibiri. Mu 2006 hariho timu zibiri, sindi umufana w'amatimu, sindi umufana w'akabumbu, munkurikire sinza nakareba cyane, kandi ntabwo mbivuze ngo haro nenda gukomeretsa umufana, ntawe ngomeretsa, wumve ko ni umufano ngiye gutanga ubyumve. Nimvuga kipe yawe ntiyagira uribwa, ntiyagira hantu ukirigitwa, witonde, si nayivuga nabi. Ni mu 2006 hariho timu zibiri zahuye gukinara mu Bwongereza, hagati mu bita ngo ni West Ham n'indi timu bita ngo ni Liverpool. Izo timu ko ari zibiri zarakinye. Liverpool bari bayemeye kwikomeye, West Ham karagatimu gasuzuguritse. Mu minota mike bagikina, West Ham yitikubita Liverpool ibitego 3. Ngo yikubite 3, abakinyi ba Liverpool bacika intege, bashaka kurira, bashaka kuvuga ko ibintu bikomeye. Hanyuma noneho gardien, umusamyi, goalkeeper ujejwe gufata kabumbu yari mu igoro, umuntu wari nimero 5 ngakujya Kofi yavuze, igikuta ciwe yitwaga ngo ni Gerard, aramwegera. Hari hasigaye umunota umwe, asa ninde nabonye ufite filimbi, pani yo filimbi sha yute, ujya umusifuzi yari kwareba ku masaha avuga ati hasigaye umunota umwe. Abakinyi ba West Ham bavuga ati intsinzi turayitahanye. Hanyuma umugardie yegera Gerard cyagikuta ciwe, aramubwira ngo Gerard ucitse intege, aramubwira ngo ubwo umwuka utarava mu kanwa k'umusifuzi ngo uje mu ifirimbi, reka gucika intege, birashoboka ari ikintu cyo hinduka. Zamuri biganza zanyu nimuvuye ngo haleluya cyane. Gerard ngo ashaka ngo kuja kumwenyura, mu minota mike ngo akira kumwenyura, baba muhaye ngo akabumbu, ngo bakamuhe aragasimbana, ngo agasimbane abageze imbere y'ipoto rya West Ham, abateyemo kimwe, ngo agitere mu minota mike barakagaruka, umunota ndurashira ateramo ikindi, ngo bagarure wa munota utararangira. Yari yanamubwiye ngo ega nubwo iminota yorangira wibuke kwakira iminota y'inyongera ngo arangize. Hanyuma igiye ngo muri wa munota umwe awutsinda mu bitego 3, Gerard ngo awutsinde mu bitego 3, kagatimu West Ham gatangira gucika intege. Hanyuma Liverpool itangira kugira gute, kwishima, ngo iminota y'inyongera bose barakina baba egalize, baranganya, baragutera ama penalty, birangira Liverpool ibatsinze. Nagira ngo nkure mwikaho ngaho, umva ngubwire umusifuzi wacu ni Yesu Kristo, ataravuze ifirimbi. Humura birashoboka, humura birashoboka. Zamuri biganza dutera haleluya, haleluya. Nyeganyeza umuntu muri kumumubwire ngo wewe ucitse intege, humura ifirimbi ntiravuga. Wewe ucitse intege, humura ifirimbi ntiravuga. Hari kurajije ijoro, hari biguteye ubwoba, ifirimbi ntiravuga kabisa. Naye desansineye ekotine lebre, mugaru ibitekerezo bareke tonde papa ndaje, mugaru ibitekerezo dutarame dusenye ibibazo. Buriya hari abantu bicaranye amajwi babwira ngo birarangiye,
hari abantu bicanye amajwi babwira ngo ntibuca, ariko nagira ngo nkubwire ngo nyiri firimbo uyifite ni Kristo, tarahuhamo, nta mwuka urajamo, ufite ubwoba bw'iki, birashoboka, zamura ibiganza, haleluya. Iyo ni timu imwe. Nagira mbabwire amakuru y'umusore bita Ronaldo. Cristiano Ronaldo yakiniye timu ya Real. Ubu yaragiye ageze. Okay. Nagira mbabwire amateka y'ubukeya. Ronaldo mu gatabo ka nyina yandika inkuru z'umuhungu we Ronaldo. Ronaldo yavutse mu buryo mama we atarabishaka. Ronaldo papa we yari umusinzi mubi cyane wo ku rwego rukabije. Hanyuma atera mama winda. Mama we arababara cyane, aravuga ngo ntwayinda mu buryo ntarishaka, kandi uyu ni umugabo wanje arayimva, ariko ni umusinzi ndashobora no kuzarera umwana. Aravuga ngo icyagira icyo kimara nuko nakuramo inda ya Ronaldo. Agerageza ngo gukuramo inda ya Ronaldo inshuro 8. Inshuro ya mbere agerageza gukuramo biranga, inshuro ya kabiri biranga, inshuro ya gatatu buriye, inshuro ya kane, inshuro ya gatanu, iya gatandatu biranga, iya karindwi aragerageza biranga, iyo 8 ngo agerageze biranga, aravuga ngo nuko nyine reka mureke avuke. Ngo aramureka aravuka. Ronaldo akubita amaguru hasi aragenda. Nababwiye ngo agatima kagitera, tibari bazi ko inda yageragejwe gukugwamo hari ikizayivamo. Ronaldo yize amashuri 4 abanza. No kuvuga ngo muno hari umuntu ushobora kubanganya amashuri na Ronaldo. Ndakuremesheje kagucika intege. Tikisa sama manana nimunganya amashuri na Ronaldo. Ubu ngira nkubwira inkuru za Ronaldo ni umugwiza atunga ku rwego, afite abakozi b'abadokiteri akoresha, afite abarisansi bamukorera, afite abadokiteri bamukorera. Umutima gusa ugitera ititaye ku mashuri ibikora nta muntu n'umwe ibajije. Mbareke babwire Messi, muza amateka ya Messi. Nimuvuye ngo haleluya cyane. Haleluya, haleluya. Sa. Kintu nagira ngo mbabwira kuri Ronaldo, Imana ikiriza amen. Sinzi ibyo wahuye nabyo, ariko birahari. Sinzi ibyo waciyemo, ariko birahari. Sinzi ibyo wahuye nabyo muri uyu mwaka, ariko birahari. Ariko nimba gusa umutima ugitera birashoboka. Messi, okay, Messi nawe, Messi yavutse nguko abandi bana bavuka. Ariko Messi yavutse adakwije iby'umubiri ubusaba ko umuntu akwiza. Messi yavukanye inyonja asa n'umuntu uri nk'igikuri, yari kimuga. Noneho mu rugo iwabo basa n'abantu bamurambiye. Messi ayandi makuru mutazi, yigeze ku umuservice mu kabare, yageze atanga inzoga, yageze agenda serva, akagenda atanga inzoga mu kabare. Ayo makuru ni mwarimu yawe. Noneho ngo birangire, asukunda sanu bateye akajagari ba. Ariko icyo turimo ikigwa twatwiga kirumvikana. Ko ndagira ngo mbabwire ngo ko ndagutahuza aho waciye, ko ndagutahuza ubuzima bw'iwanyu, ko ndagutahuza ubuzima bwawe. Bwari bukomeye, bwari bugoye. Navugira ijoro twese simbizi aho wakuriye. Navuga ko twitwaga niba ari bantuye kure. Turagerageza mu minsi duhinduka bamvuye kure, ubu dutangiye kwitwa bangeze kure. Papa birori. Twigeze kuba bantuye kure, turagerageza Imana iradufasha tuba bamvuye kure. None ubu ko turakomeza kwibwira tumaze kwitwa bangeze kure. Ako ndafashwe. Ngire gutuku bigabanuke Mana. Hanyuma Messi yabayeho aza serve inzoga mu kabari, abaho aza serve muri restaurant. Ngo arangize papa we aramureba, abona iyo nyonjo, abona ubwo bukuri, abona ntibikunda. Asaba abantu bari bafite
ibintu batozaga abana byo gukina, arababwira ngo bamuheze umuti w'ibufumu, ati mumumpe nimumara rero mujane Messi. Ngo barangize Messi baramujana, ariko objectif yo kwabwira ngo bamujane ngo arebe ko bozomugaburira agakura, bakamuha ibyo kujya by'intungamubiri akareba ikivamo kugira ngo azakure. Messi ngo arangize ava iriya yari atuye kure, arakura ava nk'umuntu, ngo arangize ahinduka umukinnyi ukomeye. Ubu ngubu muzi za Barandone yatwaye, muzi n'ahantu ahagaze, kubera kuko gusa yari agatima kari ko kagira, yari afite inyonje ariko agatima kagiteye. Yakoze muri restaurant agatima kagira gute, ngo arangize Messi ubu n'umugwiza atunga n'abafite abakozi benshi. Humura nawe bizakunda, humura nawe bizashoboka. Vande la cosi boye des ambrens ne da vaccine de na nyuma ya zero irakora, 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 na nyuma ya zero irakora. Hallelujah! Hallelujah! Ya. Bima atoti sangre de so. Tegera mbabwire, tugomba kugumukana ibiremerereye ubuzima bwacu. Ntutege umutwe gusa ngo bawukoreho, fata initiative yo kugumukana ibibasa ubuzima bwawe. Timogite ba muri kitigwa kandebe ko soza. Hanyuma muri Bibiliya hari abantu nabo bagiye bagera ku mfiro kuri sintashi ko simbavugaho cyane, ariko nzantangazwa n'iki kicigwa abantu batanze ikigwa gikomeye. Tangazwa n'iki kigwa cha Abrahamu na Sara mu kwizera gukomeye. Ku kwizera gukomeye Abrahamu na Sara bari batuye iwabo, bari batuye. Abantu bazabivuga bakihuta bakabwira abantu ngo ibya Abrahamu ngo n'ibya Sara mukihuta, mugasa naho bari abantu barabaturage cyane. Itonde bifate bishiye muri iki kinyejana. Ibrahimu na Sara tugire ngo umugore yatinze kubyara umwaka wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu, uwa 10, kugeza umugore ageze mu myaka 45 aja muri menopause araca. Ibrahimu adatekereje ngo ajane umugore kwa muganga. Umva, hari ibintu mutaza mwiyumvira. Ibrahimu na Sara bari bicaranye impapuro mu nzu zihamya neza za siyansi, zihamya ko atazobyara. Kazijya wicaranye za malaria, kazijya zigitundu zigukangurira gufata imiti ku masaha akwiye. Sara yari afite impapuro zimwemeza ko atazobyara. Myaka 45 iragera, impapuro arazemerera, ijwi araryakira ko atazobyara. Ari intebe, aja kugura gasima, agura n'umusenyi, agura n'amafera beto, agyubakira fondation. Aravuga ati wicare ndi ngumba yibereye aho. Abandi badamu mvuge abana bavutse, Sara yeneje imyaka 45, aho itangazo ko atakibyaye. Barakura nabo bageza igihe cyo guca, barabyara imzaro zirashira mu nda, nabo bageza 45. Sara bagejeje 90, Ibrahimu 100. Ngo buce araza abashitsi agejeje imyaka 90. Ngo arangiza baramubwira ati turagiye ariko ibintu wakoze ikindi gihe nk'ikirira jambo uzaba ufite umwana. Sara ngo araseka. Abantu baza basigura ibintu byinshi bakabawusa ngo yarasetse, ngo arangize ngo bita umwana ngo Isake, ngo bisigura ngo bitwenge. Kiya gitwenge saho gusa gisigura
cyari cishemo ibintu byinshi muhora cyari cishemo ijambo rivuga ngo murahazi moya namutavuze muzehe ababaga ikimasa cya muzehe muraciranze mufashe inyama murariye none murahaze ngo nzobyara urwandiko rwa dogiteri murushize mugiye murushanyuye se dogiteri yavuze ko menopause zibiri zikwiye naciye kabiri none mwebwe timwizi kiganga ngo nzobyara ayo ni amata abavugishije ibyo n'inyama abayumbe babwira Ibrahimu ngo wizere uzabyara nka Ibrahimu hasigaye intambara y'umugore n'umugabo Sara yageze amubwira atasa muze uko nyine wemejwe iry'abari abahungu baciye azaba heza kandi uzatera imbere haleluya irijwi giterabwoba rizarangira ku buzima bwawe mbega igitondo kimwe ntazi mbega umugoroba umwe ntazi Sara yatangiye kugaragaza n'ibimenyetso by'uko afite inda Ibrahimu atangira kumubwira ngo ese wabonye ko za zandiko za dogiteri zidafashe nagira ngo mbabwire sinsuzuguye abaganga barahari bakora mu mwanya wabo ariko ngira ngo ngubwire nimba ufite igisubizo cy'abaganga bakubwiye ngo genda utegereze upfe hariho Imana izikuraho ibyo ikavuga ngo genda ubeho nukuri oya tabantu muzi ba kanseri basezereye ubu bahari tabantu muzi babwiye ngo wowe ingwara twayibuza ariko genda ije muhira utegereze umunsi ubu bariho abaganga ariko bateye bazagusezerera bwaca mwahura muri quartier akavuga ngo ariko ngo ntaho nakubonye ntaho wambonye warambwiye ngo nje gupfa ega sinapfuye Imana yaravuze ngo baho ndakomeza mbaho n'ubu ndiho zahoraho Imana yavuze zamuri gaza dutere haleluya nivuye ngo haleluya mbega we kunagira neza buse hazina namwita kano kantu ngasoza umukobwa w'umusedwa wo muri Swede nubangu uyu mukobwa abantu benshi zatuvanga umukobwa w'umusedwa ngo cyaye muri Swede abantu bamwe ntibarigishwa neza ngo bagire akamagira ngo Swede ni nk'agace kamwe ko mu ijuru Swede nahiga muri Europa aha muri Europa higa mureke kujana ibitekerezo mu ijuru garuka tuvuga muri Egiputa ngo abana bava muri Egiputa umuntu akazamagira ngo none ningi ibintu byabereye mu ijuru bigendereyo hirya muri yo kote muri zo zangire gutya nahiga Misiri nire izicara hirya y'Ubugande aya mazi muzamubona bamwe bandika ngo nire bazayavoma muri nire bakayahingura tukayama muri nire nahiga uyu musedwa ngo higeze gutera ubutayu muri Sedwa ubutayu abantu bose barabwumva ubugaragwa amazi arakama haba muri desert haba mu butayu ngo bamare kwa mu butayu abapasteri barahura bagira inama baravuga ngo dukore amateraniro dusengera imvura akana kamwe kagakobwa ngo kumva iryo tangazo ngo karangize ngo kare kuva iwabo kabaza papa na mama wiwe ati se papa nta mwivuri nta mutaka atase umwivuri kiwa mwana we muri rici twaratewe none nawe kuravuga ati ni mwavuze ngo tuye gusengera imvura ati niba mwaravuze ngo tuye gusengera imvura nje ndagena nitwaje umwivuri uritwaza umwivuri muci ati imvura irashobora ku timwizeye ibyo muhamuvuga ati nje mumpa umwivuri mujana ngo agere ku rusengero bari bagiye gusengera abantu bose babona afite umwivuri baramuseka atari kumana uyu mwana arwaye mu mutwe uyu mwivuri n'uwike arababwira ngo jewe nizeye ibyo mwavuze mwaravuze ngo tuze gusengera imvura jewe naza gusengera imvura nukuza witwaje umwivuri ukemera ko imvura irwa itaragwa ukabishira muri pratique nuvuga ngo kwizera nukubibamo bitaraba ukemeza ko byabaye ukabigenderamo ukavuga ngo bitegerezwa kugenda gutya amen ngo barasenga ngo bamare gusenga imvura ya mitibuka ngo bari ahantu hanini ku musozi iyo mwana w'umukobwa ngo yamaye atse umwivuri wenyine gusa abandi ngo baranyagigwira bahonda arabwira ati se nababwiye kwizera ko
jewe nazanye umutaka nari nzi kuko nari mfite kwizera kuko Imana yacu itaduhemukira. Nimba ucitse intege, Imana ntabwo izihemuka. Kare harabona bwiye ese turacyari kumwe soze. Kare harabona bwiye hari umwigisha wigaze gutuma abana nako kantu ndiwe nimba mfata ubundi bubiri turangirizaho dusengera abantu mwizere two kwikiriza amen. Mwizere iri joro imikuku satani yagiye acira abantu tuyisibe tuyikureho tunyeganyeze ibihome by'abadayimoni hatabagwa abantu benshi muri iri joro. Iri joro Imana yaduhaye turibyaza umusaruro. Narivuze ngo ntambuke nari mabwiye ngo hari umwigisha wigeze guha abanyeshuri DAD homework devoir umukoro se nuko biro umukoro ati mugende muhira mushushanyirize umuntu wese ashushanye ico yumva. Sawa umunyeshuri umwe aragiye arashushanya ngo acora akanyoni ngo kari hejuru ngo kari kugashanya inkuku ngo kari hejuru y'amazi ngo mare umwarimu aramaze ariko ico niki wacoye. Aramubwira ati nari nkeneye nyine ngo mbaze ngo usigure ico nacoye. Ati ico kindobona nacoye akanyoni kari kwishami y'igiti ku mazi menshi asuma hatambuka akaja gutwara ryashami. Aramubwira ngo ayo nacoye na amahoro. Atayo na amahoro. Aravuga ngo akanyoni buriya ngo kaja kuruzi hejuru ngo kize amababa yako kakavuga ati aha amahoro taca amazi yontwara nubwo yo kubita ishami noguruka kaja. Hari abantu dufite bafite ubwoba ariko mbahaye umukoro wo kuja gucora amahoro kandi amahoro mucora. Niba akanyoni kize amababa yako Kristo nawe afite amababa tugomba kwihishamo tukabaho. Turi mu mababa ya Kristo nta kintu gishobora guhungabanya ubuzima bwacu. Niba mwizeye Kristo izera kuko ashobora kugutuza muri situation yose kandi akayigusohoramo. Twazamura ibiganza tugatera haleluya. Amen. Nimuvuge ngo haleluya ta. Haleluya. Nisho. Ikibazo tugira nukuvuga ikibazo cyane. Tuvuga igisubizo. Yanje kuba nari mbishoboye. Nari kuvuga ngo tukabwira Imana yawe bunini bw'ikibazo ahubwo bwira ikibazo bunini bw'Imana yawe izagufasha kuko Imana si umuntu ngwinanirwa ikibazo ahubwo menya yuko Imana yawe iruta ikibazo. Izagufasha kuko Imana si umuntu ngwinanirwa ikibazo ahubwo menya yuko Imana yawe iruta ikibazo. Izagufasha kuko Imana si umuntu ngwinanirwa ikibazo ahubwo menya yuko Imana yawe iruta ikibazo. Zamura ibiganza. Imana yacu ufite ikibazo. Nimba ufite ikibazo ukagira Imana menya yuko Imana yawe iruta ikibazo. None kiriza amen. Amina. Kanihute mbabwire makuru. Umutima ugitera birashoboka. Tegera amakuru y'uyu musore bita Mose. Abantu bazadusomera inkuru bagatambuka. Mose igitegeko risohotse muri Egiputa baravuga ngo abantu bose bagire gute abana b'abahungu bicwe abakobwa babareke babeho. Kwicwa abantu benshi babitekereza ko bagaza bavuga ngo bahite bicigwaho ngo hazara ngo bahite bahutora. Igice cya mbere mu kuvayo n'umurongo wa 22 baravuze ngo umuntu wese uzaza uvuka umuhungu muzamumufata mu mumanure kuruzi muje kumwicirayo. Burya Mose kugera kuruzi tizari bisigura kuko yamaze kurenga intambwe yo gupfa kuko aho babiciraga ni muruzi ariko ngo agere muruzi bamushira mu gaseke iwe tibahita bamutamo ngo apfe gutyo. Buriya kureka abantu ngo banamumanukane bamujane hariya muruzi nuko bari bazi ko ari abahungu bicigwa ngo arangize Mose amara iminsi yamaze mu gaseke ariko ayimaramo agatima kakagira gute umutima wawe utera
igiseke ngo kikaja hejuru y'amazi. Bukeye ngo baramutora akurira kwa Farawo, abariyo ngo areregwa, ahareregwa gusa umutima wawe utera. Bukeye ngo arahunga arahava, ngo amare kuhava. Mose kubera kuko kwa Farawo batafashe gahunda ngo bamurangirize ubuzima, aza guhinduka umukozi w'Imana ukomeye. Umva ngubwire, abakugiriye nabi niba batarahorereje bakakureka, izo nizo ngorane bagize. Ugiye kubakirana, ugiye gutera imbere, ugiye gukora ibikomeye. Haleluya. Babibona mu maso yawe. Haleluya. Umutima ugitera Birashoboka. Muhungu bita Yosefu mwene Yakobo, bakuru be baravuga ati tumukureho, afite indoto kandi indoto afite azaba umuntu ukomeye kuturuta, none ga mureke tumwice. Bategura kumuta mu bwobo, simpatinda ngo bamuta ubwobo, baravuga ati tumusiza inyamaswa zo murya. Ibyo bakoze babaga inyamaswa bashira ikanzuge mu maraso, babwira se ko yapfuye, bamugurishije ngo ashike mu Bayishimayeli aho bamugurishije. Nabo baravuga ati natwe tugomba kumuteza camunara. Yosefu yagurishijwe kakangahe. Hanyuma Abayishimayeli bamugurisha kwa Potifari. Kwa Potifari naho arahabaye muka Potifari, kinyoma yamubesheye murakizi, amucira urwo gufa, aja muri gereza. Ngo aje muri gereza baravuga atazogwamo. Yosefu ngo ageremo abona ikiraka cyo gusobanura inzozi yaragisangamo, aturamo. Baravuga ati bya Yosefu iwabo, bakavuga ngo bya Yosefu zararangiye. Kwa Potifari bakavuga ngo bya Yosefu zararangiye. Yosefu akavuga ngo umutima uracari kutera, ndacyafite ibyizigiro, ndakizeye birashoboka, ntabwo birarangira ubwo gusanga ihumeka, ndacyari umukandida w'amahirwe. Haleluya. Ubwo umutima ugitera ibintu biracatungana, ubwo umutima utaracika Yosefu nari kindi kintu, ubwo bitaragorana Yosefu ari cyo zongeraho, birashoboka ubwo batangije. No itonde mbabwira amakuru ya Yosefu aravuga ngo ubwo batacishije imbugita mu ijosi, umutima ukaba wawutera, birashoboka, ndacyari umukandida w'amahirwe.
hari icyo nzogeraho. Tegera muri famiye wanyu barasinye baravuga kugomba gupfa, ariko ntibamahita bagufatiranya ngo bakureho. Humura, ubwo batakuyeho umutima ukabuya utera, hari ibitangaza bizakoreka. Nukuvuga ngo aho waciye ukagira izindi ntambara, ubwo utahaguye menya kuko reka kwatura nabi, menya ko hari ibitangaza Imana irize ngukore. Mandugu tumawindikiriza amen cyane nukuri. Kofi ndacyari umukandida w'amahirwe, ayo makuru ntayo ufite, nararwaye urabizi, nta buhamya mbabwira pi, ariko ngo mare ikintu nagize, narwaye appendicite umunsi umwe, iramfata yamizengereza, tumbinda amahuzu ndayaruta, nari mfite yanje yaranduta. Ngo ndangize barambwira ngo nyuma y'amasaha 3 ngo nibatankorera operation, ngo harabaye ikibazo. Operation gucya mu nda, nari ntinya operation yo mu nda. Umutima ukamubwira gusa ngo nibambaga mu nda ndapfa, mu nda atabigufwa. Ako abaganga ntibagira ubushishiye, mwabaganga ako narabahevye nyine, ntibagira ubushishi. Bandeye sindano ikinya mu jisho, ntibazayitera ku ruhande, utangiye kwisobanura ngo ni ku ruhande, ngo ni munsi, ngo ni haruguru, direct pa, timugira ubushishi mu jisho. Ya timwonikiriza amen. Ariko mbabwira ibya Yosefu ndabisoje. Yosefu mungaruke kuri appendicite, timumenye ko byagenze. Appendicite irafata, bimare kumfata, ako namwe muzamushukana. Okay, ngwirangize ahantu narindi no kugera ko hospital ngira ngo ninkisazi 2 cyangwa 3, ndababara tangira nariko nsezera, abo twari kumwe nabo batangira ngo guhema kurira, ngo amare tugera kuri hospital, ngo twagere bamavuga ati umuntu nukubagwa nta kindi atabazwe vuba ingorane zabaye. Mama banjana no muri hospital, ngo amare kunshitsayo namavuga ati nibacisha gusimbugita mu nda fye agatima karama gacika, ndamangenda. Ngo amare banteye hari kindu cambabaje, niba ari bibisirimba, niba ari ikisinza mbimenye, banteye urebe ikisinda nimwe ikinya, urushinge rumwe uzarubabaza umuntu ukumva ugiye kugira, kandi rwagufata ukamuhinduka igiti, bazarutera aha muri korone cyangwa banteye urushinga muri korone rwa mbere. Ngo amara Dr. Arambaza ngo uko waje, ndamubwira ati salama. Yariko ashaka ngo arebe ko amenya ko ikinya camfasha, ati hari urugaze ku 10, ati 10 gusa na 20 no igeze. Antera rwa kabiri, ngo amara arambwira ngo hari urugaze kuri 5, ndamubwira ati hejuru ya 5 habaho 6. Muri bigasa byanyu. Hello, haleluya. Yes arakora. Imana we, ariko ngunda Imana ye. Ngunda Imana ndayikunda. Imana ndagukunda. Bakanguriye gukunda Imana. Mukunda Imana. Mukura Imana mu bipindi, muyikure kwitekereza nkabaso wanyu. Muyikure kwitekereza nkabasokuru. Ni Imana izi gukorera ibintu umuryango waguhemukiye, kandi tice hajya ku muryango baguhemukiye ngo ije kubabaza, ikamiyo ko ritabigishije inama, bakavuga bakagira utunama bagaterana, ikamiza ikakugwanirira, nta muntu iciyeho yonyine ngo imubaze ngo se tumugwanire cyangwa tureke, ikabikora batabikunze kandi bikagenda neza. Murangize urushinge rwa 2 biranga, bantera rwa 3 biranga, anesthesia banteri ya 4 iranga. Akambaza ngamusubiza, arambaza ngo se uzugike, ati kawunga n'amata.
nta kindi iyo myafatishije nuko aranditegereza uzumwe inzoga kuva mvutse sindapima inzoga n'itabi none byagenze gute timumbaza ibijanye n'ivyanyu jewe gusa ikinyandikira mfata timumbage ndi muzima ariko Yesu urushinga rwa gatanu niko gwaje kumfata tangira kubona ibintu birahindutse kana mbona kikirere cyanegereye rangize barambaga namaze iminsi 2 nta makuru y'umusozi ntayo narinzi uko ndakiranutse noneho nagira ngo ndeguka gutya arangira ngo none bashize brokisima hano Yesu arankiza mpava umutima ukiyawutera n'ubundi muzima Yesu arakora Yosefu kubera ko umutima wari ugitera ava mu ibohero acishwa muri saro baramwogosha bamucisha muri shop sinzi shop ihenze yani Bujumbura ariko shop Joseph yaciyemo ihenze kuruta Bujumbura kubera ko amahirwe yaragiye guhatanira ya mahirwe arenze Imana iteza ikibazo ibwami cy'inzozi haburiza isobanura mu gihugu cyose bivugwa ko ari yose ugomba kubikora ngo arangiza za yabaye undi muntu udasanzwe ngo ashike asobanura inzozi ngo amare kuzisobanura baramubwira ngo guhera ubunyine ubaye ministre ujezwe finance muri Egypte ubaye umutegetsi ngintebe wicare umutima ugitera uzagera ku bintu bikomeye haleluya monikiriza amen amina wewe ucitse intege humura iyatabaye Yosefu irahari iyatabaye Mose irahari undi muhungu mwene Yonatani umwuzukuru wa Sawuli Igitabo cha Samweli wa 2 igice cy'Icyenda umurongo wa 3 hari umuhungu uzuntangaza tubana nikeka nabwiye ngo umutima ugitera tire attention keba n'umutima ukiyawutera ndugu yangu Siba Sawuli arapfa Yonatani arapfa Siba ngo arangize abona Kamefibosheti nakamuga aho gukuramo umutima ngo akuremo akuka horereze agafata agatima kakiyakagira gwiye aramanura ngo ajanyiro de bar Mefibosheti akagenda avuga ngo ungonera imisozi unyambutse inzuzi nzaguhinduka utakuye nk'umutima amatongo yabasoko kuzuntu yagumana kurishima ngurazunguye ariko gusa ubwo ntayiro de bar utakuye nk'umutima umutima kuratera musu muzosura mbone neza Siyoni mu matongo yabasogokuru niba ushaka kuyazungura kura nk'umutima udashaka kuyazungura ndekera nk'umutima ngo aramujana shikatiro de bar avuga ati ho nabishoboye pindutse nyire matongo yamatangira kumva ko ibya Sawuli n'ibya Yonatani ari ibyiwe ngo arangize Dawudi amaze kwima ingoma arabaza ngo se nta muntu wasigaye wo mu muryango kwa Sawuli ngo mugire neza kubw'ineza ya Yonatani gajambo muzamwumva bibiri ivuga ngo ukundisha Uwiteka umutima wawe abanga ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda iri tegeko ngo ryasoje abagabo babiri gusa Dawudi na Yonatani abandi twebwe turabantu bikunda cyane titwo bishobora muhora wowe ngunda nkuko wikunda uzureba ikinini ugaparika ware bagapfuye nabo kansukumira we hanyuma Dawudi ngo basi iryo jambo Siba yatangizanye nawe irindi jambo ry'ubwenge muzi jambo ry'ubwenge yatangizanyije yaravuze ngo hariho ngo agahungu ngo kasigaye ngo kakamuga iryo jambo ryonyine akamuga muri presidence ndi yari hemerewe kugera ibimuga donc yaravuze ngo ntawuhari akamuga ngo aje kugira ati yumva Dawudi aravuze ngo nimwirukange
ubu nyine mu mukuriro de bare mumuzane aze hano ndamushaka. Nimba umutima ugitera wicaye ro de bare, humura, hirya y'ejo uzisanga Isiyoni, hirya y'ejo uzisanga mu byiza, hirya y'ejo ni heza, tucika intege, Imana izakugirira neza. Ngo barangiza bariruka ngo bazanye Mefibosheti ngo bamare kumushitsa. Mefibosheti ngo azafite ubwoba, aravuga ati Yesu we, Dawudi agiye kunyica, sogokuru yari yaramuhize, ibintu byari byarabaye nabi, agiye kunyitura nabi inzigo. Ngo amushitse ngo yikubita imbere yiwe, aravuga ngo karame mwami wanje. Dawudi ngo aramubwira ngo humura Mefibosheti, sinzabura kukugirira neza kubwa so Yonatani. Mefibosheti aravuga ngo njewe ndiki ngumeze nk'intumbi yiki yimbwa, nubwo wowe usuzuguritse ariko wakora mu gituza cy'ibumoso ukumva umutima kuratera, uri igihangange. Abakobwa namwe ari ibintu siyanse yazivuga bimwe nyine nkabizima, uvuga ngo jare uko zitandukanye n'imitima iterera mu mpande zitandukanye. Jare femine ngo umutima wabo uterera mu buryo, twebwe abagabo uterera mu bumoso. Ibyo bintu ndimubigenzurira hano muzabigenzura mwatasha. Hanyuma rero amubwira ngo humura, nako kantu ushaka kumubwira humura. Mefibosheti ngo arangize ngo aramubwira ngo ngwino, aramubwira ngo Mefibosheti uhereye none nzoza nsangira nawe ku meza yaje, uzaza ujya ibyo kujya bipimye, uzabaho neza nta kintu. Ikintu cya mbere ngo Dawudi yamukoreye, yamuzanye ngo ku meza, ngo arangize ngo amukorere igitambaro ngo kirekire cyane cika ku meza. Kijya gitambaro ngo cyari cyo guhisha ubumuga bwiwe, nta muntu ngo wigeze abona ubumuga bwa Mefibosheti Dawidi ngo agihari. Umva ngo ubwire humura, nimburiro de bare ukore ku mutima, ni wumva umutima uratera ufite amahirwe yo kugera mu byiza. Undi muntu nawe nashaka kuvuga yari Dawudi, ariko reka nishake mureke. Dawudi vuzeho bikeye, niba hari umuntu warenganijwe akarenganurwa nawe n'umutima kubera ko gitera ni Dawudi. Dawudi yari umuherezi mu bana ba Yesayi. Amakuru y'abaherezi ndi muyazi, jende uwo hagati abaherezi bari hano barabizi. Imiceri yose yaraye niyiwe, imitima yaraye niyiwe, imbombo baguze niyiwe, ibenyi ritashe mu nzu nigiwe, taza menya ko abandi bana bagira kanwa, ibintu byose nije. Niwe wegera ba papa we, niwe bagira gute. Ariko Dawudi bahita bamwambura ubwo burenganzira, baramufata bamwambura uburenganzira bw'umuhererezi, baramujana bamuta mu ishamba. Baramubwira ngo ugende uje mu ishamba, uzaribwe n'intare, uzaribwe inyamaswa z'inkazi zizakurya. Dawidi aravuga ngo Imana yanje namenye, yarayanditse muri Zaburi yiwe, aravuga ngo niyo data na mama bonda ngo hora hazogira gute, hora wazanitorera. Ntimwavuga ngo haleluya cyane. Dawidi ngo abana n'Imana muri iryo shamba kubera ko umutima wari ugitera. Sinshaka umutindaho. Umunsi umwe ngo arazage muri bakuru biwe, akora ngo ikintu c'igitendo muri Israeli, atsinda Goliyati wari warananiranye umufilistiya. Simvuga amakuru umufilistiya rero, nuvuga ngo ikintu nkuremeshejeho muri iri joro, nimba umutima ugitera uracagera ku bintu byinshi. Tambwe ya kabiri yo kwizera sosha, tambwe ya kabiri yo kwizera. Kwizera mutegere kano kantu niki ngiye kuvuga. Kwizera ni ukwimuka. Aho kandi hari umuntu kumvishe, kwizera ni ukwimuka. Donc ugahita wumva ko biriya bintu wasezeranijwe tayari wabigezemo, ugahita ubivamo. Hari abantu bakubwiye ngo ndushobora kuba ngo muri quartier y'abakire kubera iki? Kugira ngo ibo bayibemo bakoze iki? Bapfuye ku musaraba se? Barizeye barimuka. Muzarebe ukuntu abakire bazabizera. Sinzi umukire muri hano dufite, ariko bishop hano na simvuze ko ari umukire, ariko bishop uzo amuvi wawe mu gitondo na serugo, nta muntu babwiye ngo wifaranga zira, ako mwamusoko ngo tugiye kuzishaka. Muye kuzishaka se ninde wazitaye? Izo faranga mamuye ushaka ninde wazitaye? Zatakaye heza. Ariko uko ni ukwizera, kandi bamara kuja kuzishaka nyine bakazibona. Nimba mutaba mwazibona
donke kwizera n'ukwimuka ugasezera ubukene kandi nta muntu wakweretse isoko y'ubukire ugasezera quartier mbi kandi ndawakubwiye ko agiye kugutuza mu nziza ugasezerera inzara ntawonije yagusezeranyije ko igiye kugemurira ugasezerera amajambo nta muntu wakubwiye ko agiye kuyazibisha nuvanga ukava muri bigi wari kumva ko bikuremerereye ugahita wituza ahandi hantu wumva ko byoroshe iri joro ndakwifuriza kwimuka uve mu kigero wari urimo wimukire mu kindi wambara imbaraga zo kwizera utera intambwe yo kwizera ko kwemera amen amen paya gatatu reko mvuga izi pwezi kwizera ni ukwitegura kwitegura kirumvikana kwitegura akwa kakanda mfasha yonja kuba nashobe kuririmba wasezeranije hana ariko reka itegura urahetse ngo samura twumva itegura urahetse yewe sarawe amarira ararangiye Chimimana imvura y'umugisha iraguye we no kukwereka inzira yawe tuzamura ibiganza byacu muvuye ngo haleluya cyane kwizera ni ukwitegura kwizera ni ukugura perimi utaragura imodoka reka mbe nguze perimi ejo imodoka izaboneka reka nje kuyiga ntawamenyeje ijuru ryo kingura kwizera ni ukwitegura kwizera ni ukugura isumi utaratwara inda ukitegura guheka kwizera ni ugukora maternite umwana ataravuka rasa ndiyovuka ngo apfe ariko mu kwizera kora shopping y'umwana ubike kuamini ariko kwizera ni gitangaza kwizera ni ugutangira gutemura ikibuga c'indege utaragira n'ubushobozi bwo kwigura ariko kwizera ni ukwitegura Moses kwizera mvuga ikize kambabwire Ibrahimu na Sara mu gitabo cya Yesaya igice cya 54 umurongo wa mbere n'uwa gatatu Imana yabwiye Ibrahimu iramubwira ngo uringumba ariko tegera nkubwire itegure agura ihema umva iramubwira ngo agura ihema ryawe fata inkingi uzigizeyo fata ihema ugigizeyo ugiye kuba sekuruza w'urubyaro rwinshi abana ntibazakwiga muri aka gahema utuyemo birasaba kugira ihema rinini kwizera n'ukubaka ihema rinini utarabyara abana muzamura ibiganza dutere bivuye ngo haleluya cyane kwizera n'ukwagura ahantu wari utuye ukahagura nta bintu urabona byo kwashira amen kwizera n'ukubaka parking iwawe utaragura imodoka utaraca na perimi two kwemera amen je umunsi umwe nabanje kubijamo cyane ati ngiye kugura imodoka ndabivuga ndabisengera nkakanga ngo buce umuntu yamaze amampeza kofi nda twarabonanye nawe kubwiye ampubita miliyoni 4 ati genda ugura akaviti nawe uzufa gukandagira nyine babone kuri umugabo ngo amare ndazana amasangu tuviti twazamutse twamatuja mu nyenyeri twazatuja gusimba ibicu mama tuviti we uyu wacu ndakamutuma arashaka arakabu amasana amantero wazafaranga yewe wari wantekereje ngo ngura akaviti none gakarabuze kageze ku miliyoni 10 fitine ayaga n'amapini nuyandekera turayacana musubiza kaviti kaba karancitse ariko kwizera no kwitegura twokwikiza amen timwonikiriza amen kamba mbare mbasigiremo kano kando papa birori kwizera no kwitegura guhera ubu nyine mwese
ejo muzagende mushaka ubushobozi bw'amajenda mwandike imigambi misha y'umwaka tugiyemo mwitegure mupange projet uvuge ngo uyu mwaka mu kwezi kwa mbere bizagenda gutya muri uku kwa kabiri bizagenda mwitegure mugire projet mugire n'imigambi timwicare mu rugo nda projet mwa trace ku kwezi bizagenda gutya mugura amajenda mwandike imigambi mwitegure bizoza byuzura tugende tugira gutya gusa ndasoje monikiriza amen sozereje kuri kano kwizera gutuma abandi bakizwa tambwe ya kane kwizera gutuma abandi bakizwa tugomba gutunga kwizera gutuma abandi bakizwa kwizera gutuma abandi bakizwa guhishe mu gice cya Matayo cya 5 ni verse ya 13 kumanura muri ico gice harimo amazina ane Yesu Kristo yatwise izina rya mbere yatwise umuco w'isi tugomba kumurikira isi izina rya kabiri yatwise umunyu tugomba kuba umunyu w'isi tukaryohera isi izina rya gatatu yatwise umudugudu wubatswe mu mpinga y'umusozi izina rya kane yatwise abahiriwe uhiriwe hari ikintu kibabaje Yusufu hari ikintu kibabaje igwira ry'amaministeri n'igwira ry'amakanisa ugasanga nta kugabanuka kutubari kwabayeho twari dukwiriye kugira kwizera kugira utubare tumwe dukingwa umvishe evangeliste nuko twese tugaragaza ko turimo tuja mu ijuru ariko hakaba abantu bakaba baguma gushaka ibibanza by'utubare ndetse twageraho bamwe muri twego bakristo nabo bakara bakadufungura iyo finance masinga itanga tugomba kugira kwizera gutuma abandi bahinduka babona ibyo dukoze bagahinduka nimunikiriza amen nimunikiriza amen soze kuri iki nukubango nanze gukora kuri kino kintu nagikora aho twarara bugaca iri zina rya kabiri rigize abakristo bagomba gutuma isi hinduka umunyu diriye hari amagambo agera nko ku 12 gutya niko nibaza muri kira cigwa nza ngerageza kuzana ijambo rya mbere kumunyu umunyu bayo kugira ngo uryoshe indya ibyo kurya kuri akamaro k'umunyu nuko uryoshe ibyo kurya abantu benshi bazavuga ngo isosi ni iryoshe uzagaragaze nta munyu urimo nibijavu buriya rero agaciro kacu natwe abakristo tegera ijambo evangeliste tumunikiriza amen agaciro kacu abakristo n'abapagani hari abakristo basigaye bahunga abapagani bakabahunga nk'abagwayi ba Ebola wasinegera umupagani arwaye Ebola se agaciro kawe n'umupagani utegera umupagani ndahinduka rihari ndarwaye Ebola ahubwo mugira inshuti agaciro k'umukristo n'umupagani agaciro k'umunyu nibijavu tubirigira soze monikiriza amen amina kindi cya kabiri umunyu tuzi ucibwa intege n'ubwoko bw'imboga zatetswe ako yeme umunyu nduzi ucibwa intege n'ubwoko bw'imboga zatetswe uzarebe ngiyo batetse isombe yuzuye nk'ikirinda ukundu uzatogotana uburakari isosi yirabuye yasase ariko umunyu ukamuvuga gusa ati utogote ureke ubisombe yuzuye ikirinda ndakora tunchi intege wewe nitamini hata usiyafanye nimusamuri ibiganza nimuvuye
badukurikije ntitugomba gucika intege n'amagambo batuvuzeho, tugomba kwizera gusa. Umunyu woteka ibishimbo by'ubukwe byuzuye ikirinda, uza wamuvuga ngo mugire gute, akazi kanje gusa ndakora, tantege munciye. Tangazwa n'abakristo bacitse intege, mureke gucika intege, Yesu Kristo ntaragaruka. Niba umunyu utocibwa intege n'ubwoko bw'imboga butetse, natwe abakristo ntitugomba gucibwa intege n'ibigeragezo duhuye nabyo. Gusa umutima ikigerageza uhura naco ukibwire ngo nubwo uhambabaza, umutima uracari gutera. Ariko ndatangaye n'ukuri kw'Imana, pinga suki na kote lebren, n'ukuri kw'Imana iyo taba umutima wanje waragumye gutera. Kofi nigeze gukena nza kumusabikira ni pantaro, aya makuru yibuke, ambaga pantaro nawe yamandera singa uko reso nako wambaye yo warufite, ariko sinabonye kwa yambaye ngakagerera. Agatima kamama karatera gusa, Imana igenda ikora imirimo kwera ku mutima gitera. Ico kintu ndi twogiterera. Haleluya. Samuri bigasa byanyu. Haleluya. Pomala kasi. Arasifi. Wicika intege. Yesu arahari. Dufite Yesu n'umutima ukabugitera, zose birashoboka. Ufite Yesu n'umutima ukabugitera, birashoboka. Ufite Yesu, bwira umuntu muri kumumubwire ngo ufite Kristo n'umutima ukabugitera, birashoboka. Wowe ucitse intege, humura wacara umukandida w'amahirwe. Umunyu ntuzi ucigwa intege n'ubwoko bw'imboga zatetswe. Muteke igishoma, uri tayari gukora. Muteke isombe, uri tayari. Muteke amagufwa, urakora. Muteke ibishimbo, urakora. Teka isogo, urakora. Teka imboga zo munda, urakora. Teka amakaratuse, urakora akazi. Teka igitiga, uri tayari. Teka igisusa, pa! Teka gusa. Teka ibihaza, urakora. Samuri bigaza sana. Nimuvuge ngo haleluya. Wala kasi. Wala desakte. Adime kando. Wicika intege. Monge la farde. Adime lao. Bafande. Nukuri kw'Imana. Sozereje lakini nongeho. Mva mbabwire. Hari ijwi riri kubwira ko bidashoboka. Kuraryumva. Tegera iruhande rw'iryo jwi. Hari irindi jwi rivuga ko bishoboka. Kugera ukabona ntazira, hari ibyo wifuza kugeraho ukabona ntazira. Yesu niwe nzira, Yesu niwe nzira y'ubugingo, n'ukuri tuzayoba. Samuri biganza. Dusenge sakuriza ikintu kimwe kiremereye ubuzima bwawe, kandi ugitangarize, ukibwire ngo umutima wanje uracatera, wanihenzeho, ndi umukandida w'amahirwe, nzagera kure, nzakora byinshi, hari byinshi nkigeraho. Tuci intege, tuvuge ko bitazashoboka, birashoboka. Yawezekana. Muhaguruke dusakurize ibyo bintu. Haguruka dusakuze. Inyadaza.